10 lutego 1920 roku w Pucku odbyły się symboliczne zaślubiny z morzem, zorganizowane dla uczczenia powrotu Polski nad Bałtyk. Główne uroczystości zaślubin z morzem odbyły się nad Zatoką Pucką. Dookoła wysokiego masztu ustawili się chorążowie ze sztandarami pułkownikowymi. Nad brzegiem morskim stanął pierwszy batalion morski oraz ułani krechowieccy z artylerią. Generał Haller wjechał konno do morza i wrzucił w falę jeden z wręczonych mu platynowych pierścieni. Drugi założył sobie na palec. Na pamiątkę uroczystych zaślubin dokonano poświęcenia i wbicia w morze słupa z wyrytym od strony morza orłem Jagiellonów, a od strony lądu napisem Roku Pańskiego 1920, 10 lutego Wojsko Polskie z generałem Józefem Hallerem na czele objęło na wieczyste posiadanie polskie morze. Podział, baczność, na prawo, patrz! Z okazji 103. rocznicy zaślubin Rzeczypospolitej z morzem, flagę państwową, podnieś! Apelu pamięci przed pomnikiem generała Józefa Hallera na cmentarzu poległych w Bitwie Warszawskiej 1920 roku w Ossowie, aby w 103. rocznicę zaślubin Rzeczpospolitej z morzem i włączenia Pomorza w granice odrodzonej Polski złożyć hołd generałowi Józefowi Hallerowi oraz uczcić pamięć wszystkich żołnierzy polskich poległych za wolną ojczyznę na przestrzeni wieków. Stańcie! Do apelu! Chwała bohaterom! Ciebie wołam, generale Józefie Hallerze, który tworzyłeś podwaliny niepodległego bytu Rzeczpospolitej i jej sił zbrojnych. Stań! Do apelu! Cześć! Cześć!